atau 2 juga. Baru ke kumparan adanya di main relay, di FV main relay. Nah ini terjadi kemanitan kalau ini masa dulu baru terjadi kemanitan. Kalau sudah terjadi kemanitan baru narik terminal 3 dengan 5 hukum. Berarti kalau sini 2 hukum, berarti harus mengalir dari baterai sekring 1 2 ke terminal 3, terminal 5 baru menyuplai ke ICM V1. Terus ke ada dari ICM itu ada masa. Kalau ini nggak ada masa, ini nggak bisa kerja. Kalau ini nggak ada masa, ini nggak jadi mandi. Ya apakah ini kan hukum? Itu aja. Ini berarti diagnosanya kalau mesin mati, kemudian dikontak nggak hidup. Ya. Cek pertama baterai Pak ya. Jangan Pak. Ya baterai oke. Baterai. Kalau baterai itu rata-rata kan kalau pengisian baterai kan nggak mungkin. Ini bisa dicek. Sekring ini. Sekring ya. Pertama sekring. Sekring itu bisa dilihat di diagramnya. Tutup sekring itu ada diagram. Barang yang diambil sekring untuk apa? Jam. Untuk riset ya, pakai manual. Karena LV sekring dia ambil. Nah, pertama gagal. Iya. Karena salah. Salah niat. Salah niat. Aku cuma nyuruh kok, aku nggak melakukan. Ya itu. Wes, ada bertanya nggak? Jelas? Nah berikutnya nomor berapa? Itu macam-macam. Coba sekarang sebutkan alat ukur yang pernah kalian gunakan. Satu. Mau dibocorin dulu ya Pak? Enggak semua.